Республикӑра паянхи куна тыр-пулӑн 58 процентне пухса кӗртнӗ. 13 районта ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Кал-кал тӑрӑшма хресчене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк чӑрмав кӳрет. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин Елчӗк районӗнчи хуҫалӑхсенче ӗҫҫи мӗнле пынипе паллашрӗ. Уй-хир ӗҫӗсене илес пулсан Елчӗк тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсем ытти районсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паянхи куна кунта тыр-пулӑн 80 процентне кӗлете кӗртнӗ. 16 хуҫалӑх вырмана иртнӗ эрнерех вӗҫленӗ. Гектар пуҫне вӑтамран 28 ытла центнер тухӑҫ илнӗ. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра ҫак кӑтарту 40 центнертан та иртнӗ. Юлнӑ тырра вырса пӗтермешкӗн вара хальлӗхе ҫанталӑк кун памасть. Районти ҫӗрулмине мухтав хуҫалӑхра та вырма кӗҫех вӗҫленмелле. Ӑнса пулнӑ тухӑҫа кӑҫал тунӑ ҫӗнӗ кӗлетсене тултарнӑ. Кунта хӑватлӑ техника ҫӗр кӑштах типессе кӗтет. Ҫӗрулми кӑларакан ҫак комбайнсем эрне каялла хире тухнӑ пулнӑ. Уяр кунсемпе усӑ курса иккӗмӗш ҫӑкӑра 15 гектар ҫинчен кӑларма ӗлкӗрнӗ. Ӗҫлерӗмӗр ҫӗрле, ҫӗрлехи сменӑра. Мӗншӗн тесен ҫӗрле температура 19 градуса ҫитрӗ. Ҫав вӑхӑтпа усӑ курса эпир ҫӗрлехи ҫӗрле кӑлара пуҫларӑмӑр унпа. Паянхи кун эпир вӑрлӑхсем уже 430 500 тонна яхӑн вӑрлӑх ларнӑ. Тырӑ пуҫласа кӗтнӗ хыҫҫӑн, пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ смена йӗркелесе ярасшӑн. Кунти пирӗн практикӑна кӗнӗ, пӗлтӗрти ҫемье ӗҫленӗ, ытти ҫулсенче ҫӗрлехи сменӑпа ӗҫлесе пырса вӑхӑтра ҫӗрулмине пуҫтарса кӗтнӗ эпир. Кӑҫал та ҫемье тоже. Ҫӗрулмине туса илме кӑна мар, упрама пӗлмелле теҫҫӗ хуҫалӑхра. Кунти чаплӑ хранилищӗре кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра сивӗре тытмалли тепӗр пӳлӗм йӗркеленӗ. Унта пӗтӗмпе 1800 тонна пахча ҫимӗҫ вырнаҫать. Сывлӑш температурине кунсерен ҫуршар градус чакарса пыраҫҫӗ. Ҫапла ҫӗрулми 3 градус ӑшӑра хӗл каҫать. Лару-тӑрӑва компьютер асӑрхаса тӑрать. Ҫӗнӗлле ӗҫлени тем тӗрлӗ сортпа та ӗҫлеме май парать. Ҫак инноватор сортлӑ вӑрлӑха ҫӗрулмие мухтав хуҫалӑх ятарласа чипсы тата фри ҫӗрулмие хатӗрлекен предприятисен саккасӗпе ӳстернӗ. Хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн ӑна Раҫҫейри тӗрлӗ хуҫалӑха ӑсатаҫҫӗ. Унта вара ҫак вӑрлӑха тепӗр хут ӳстерсе апат-ҫимӗҫ заводне яраҫҫӗ. Тӗслӗхлӗ хуҫалӑхра пробиркӑра ӳстернӗ калчаран элита ҫӗрулми туса илме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Ред Скарлетт, Невский тата ытти вӑрлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн 42 сотыйлӑ ятарлӑ теплицӑсем пур. Унта эпир пробиркӑллӑ калчасем, ҫӗрулми калчисене илсе килсе лартатпӑр. 35 пин штукран пуҫласа 40 пин штук лартатпӑр та вӗсенчен эпир мини-клубне илетпӗр. Ҫӗрулми калчине пӗрремӗш ҫул пробиркӑран лартнӑ ҫулхине эпир илетпӗр тепличный мини-клубне пӗрремӗш ҫул илетпӗр. 150 пин, 160 пин штук таран илетпӗр. Иккӗмӗш ҫулхине вара эпир ҫав тепличный мини-клубне лартнӑ хыҫҫӑн илетпӗр пӗрремӗш полевой поколени илетпӗр. Вара ҫав пӗрремӗш полевой поколени лартнӑ хыҫҫӑн эпир виҫҫӗмӗш ҫулхине илетпӗр супер-супер-элита. Супер-супер-элита хыҫҫӑн вара тепӗр ҫулхине илетпӗр супер-элита. Вара малаш тата тепӗр ҫулхине илетпӗр категори элита. Хуҫалӑхра кӑҫал пӗтӗмпе 250 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Ӑна пухса кӗртмешкӗн 3-4 эрне уяр ҫанталӑк кирлине калаҫҫӗ. Техника та, ӗҫлекенсем те ҫителӗклӗ. Чи пахи тухӑҫ кӑҫал ӑнса пулнӑ. Гектартан 30 ытла тонна тухать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.